artutlo neli chopha pen nangtum lapuson apor chipidun thek pi, apor chipidun pen neli hem kechopha pen kevang thek apot lapen choro artutlo apotsi kedamtang neli chol, pini an pen ni throklo kavedet hem pen kavedet apotsi neli nangtum aphan chopha nangkoklo apotsi neli men ke Babusing Rongphar lapen ke neli piso amen lake Melody Ingtipi, neli so akleng abang ke Avinash Rongphar lapen ke adakvang abang Ephraim Rongphar, neli sopi amen lake Brandi Rongpharpi. Apotsi dak Sarthe Rongpi arong lo, laso pini nangtum aphan chopha nangkok ke neli alangliphan nohole do nohole dam sitame puthot alangli asomar aphan kachijinso pen neliphan nangjinso pen puri ardon kadokave aphan chijinso pen, nohole do nohole dam sitame puthot methang ahem, methang arong, methang asomar, methang achor kedo adim nechihumri thuji aphansi neli choningrilo. Alangli le vang sitame neli ek support thangta ke chekji avelo, thangta puji avelo, non ta osomar kachiru lok lok pangthang pangthang sitame neli methang sitame chirulo, neli methang sitame ningduklo. Apotsi nohole do nohole dam sitame puthot methang ahem, methang achor, methang asomar along nangchepali thuji aphansi neli choningri. Ketheklong ke din ma la ketheklong ni throk anlo pini pen. Kachebohong kachingchek. Kachebohong kachingchek thangnat ta ave. Tangte kedam ahut nangparju tekang ke, kedam ta nangparju tekang ke adap 7 baji apor pen avedetlo, osomar duty ta ho school damji aporsi, amatsi 5 minute angbongsi alangli abang ke chepangbochoklo je pe ri kadokave hormu hortar ponlo sitame, osomar vanglo, osomar vang pen ke nangchiri naklo, ke neli ajo 9 baji nangchiri ke avedetlo, avedet, avedet, avedetlo ke. Khobor longle pen khobor thangka longle, konat tong do ne, konat tong dam ne. Nangli police thana atum aphan pachini avelang. Thana police atum aphan ta thangnat ta pachini avelang. Hem pen hormu pini ne kepon ason dong. Hem pen isi hini ahormu kepon do. Ponpe pin pu abang ke la abang ke neli ta pachurai ne apotsi isi hini ahormu kepon abang ke do. Tangte non abang ke ne vang noi pu tong chiningri neli abang ke vang nangpo pu jalo, osomar ta kachingtung thektheklo. Neli methang ta chingtung thektheklo, lapen aparta methang don rap puri atum anta kachingtung saidelo apotsi vang nangpo pu jasi nangtum social media aphan ta muchang iklo, aparta nangtum aphansi neli ke choningrilo, nangtum aphansi adaito nangpi iklo. Chalo. Nasi do ma kedam ma.